Me nou bizin donk kapav pa dakor avek boukou zafer. Tou seki li dir, nou kapav pa dakor avek tou, me mo bizin dir ki li rezwinn boukou, boukou seki PMSD finn dir se dernie tan konsernan latoksikomani e lalit kont ladrog. Boukou bann pwin, mo kontan ki mo pe retrouv sa bann pwin la dan rapor Ramsamy. Nou trouve osi ki li pran a kontrepie boukou seki minis Mentor finn dir o parlman, par exanp, lasemenn davan, pandan PNQ. Mo finn poz trwa PNQ lor ladrog. Premierman, ti enn lor rapor limem. Segon, lor kanabis. Sirtou lefet bann konsomater de drog ki anprizone plis vit. E dernie, sete lor VIP Detention Center, Loppital. Donk, nou montre osi ki ena enn infiltrasion de mafia ladrog dan sertin inite de lapolis. Donk, rapor la pran a kontrepie Anil Jugnauth, ki bien kler ki sa misie la, li finn depase. Li fer so letan. Li finn ariv so sell by date expire, li finn depase, li pa kapav atann riyen ki konkre, san ki SAD ankor an sarz de lapolis a Moris. Dayer, so garson mem yer finn kontredir li, nou pa pran lapolis. Ki bann pwin nou retrouv nou dan rapor Ramsamy, infiltrasion lapolis par lamafia. Li al pli lwin, li dir ki mem dan biro komiser polis pa kapav fer konfians. Ki nou pou fer ek enn lapolis ki dan biro komiser polis ena bann lis konsernan bann temwin, wi, komision, enn temwin kle, ki sa biro komiser polis la, ena akse, kan li demann zot enn rapor, pa finn donn rapor, donk, nou pran de klerman idantifie de problem grav ki Moris pe fer fas avek lafors polisier. Le problem, ladivizion, linefikasite, mank de leadership, nou pe trouve dan lafors polisier. Le rapor vinn konfirme ki lapolitik di gouvernman li inefikas e sirtou inadapte pou konbat ladrog. Nou rapel ki Drug Observatory ki finn pran dan PNQ, ki montre 46, premierman, bann ka overdose ki ogmante sibstansielman depi se kelke zane. Bann ka overdose admision dan lopital, nou